Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakitak a nagguapo ken ubing pay gayam diay simmukat a CEO iti kompania a pagpapayam kas sekretari. Wen sa, ubing pay, Mami. Idi na-stroke ti amana, isun ti simmukat a kas CEO, ta di met kabaelanen ti amana. Naggasaten? Guapo la ngaruden. Nangato pay ti saadna iti kompaniada. Nagistrikto ken suplado unay, Mami. Talaga a kasta, ta nangato ngamin ti saadna. Agpraktikalka ketdi, ket aramatem ti utekmo. Ania ti kayatyo a sawen, Mami? Dimo kayat a tangadendaka ti tattao iti kompaniayo? Kasano koma? Gargariem! Tapno inton sika ti agbalin nga asawana, maysakanto a baknang. Mayat sa nga agpayso, Mami. Gargariek man nga agpayso. Bareng matinnag kadagiti dakkulapko. Nay, apayen, Laika? Kasla adda parikutmo? Ta kudkodem pay dayta ulom idi pimmanaw ni Sir Sanjo. Kasano? Pinapanawna kano manen ti clerkna. Isu a mangipaskilak kano manen iti wanted clerk. Dika kadi pay naruam? Kanayon met a kasta. Masapul manen a manginterviewak iti aplikante. Kalpasan manen ti sumagmamano a lawas, pasukatanna manen. Maulawak sa iti aramid ti CEO tayo. Binulan sa met nga agin-interviewak iti clerk wenno sekretariana. Di met ngarud isu ti manginterview. Daytan sa met ti trabahom a kas HR. Aginterview iti aplikante. Nalabes met ni Sir. Awan pay agbayag a clerk wenno sekretariana. Amangan no diay kabarbaro a sekretarina, pasukatanna manen. Kaano ngata nga adda makapaglumot a sekretaria ken clerkna? Idiay kadi siudad ti pag-applyam iti trabaho, anak? Wen, Nang, adda nakitak a naipost nga agkasapulanda kano iti clerk. Ah, kasta kadi. Pagdagusam ngay no kas pangarigan. Adda kano bakante a kuarto iti pagab-abangan ti gayyemko, Nang. Agan-annadka ngarud, anakko. Sapay koma, ta adda masarakam a trabaho. No saanko a maigasatan ti nakapost a clerk iti maysa a kompania, uray ania ditan a trabaho ti serkak, Nang. Naruamka met ketdi iti rigat, anakko. Kabaelam dayta. Sige ngaruden, Nang. Mapanak pay iti dagus ti gayyemko. No maalaak a kas trabahador, agabangak metten iti maysa a bakante a kuarto. Tarabayennaka ti Dios, anakko. Asinoka? Apay nga umunegka iti pasdek? Maysaak nga aplikante, sir. Paunegennak koma. Ha? Talaga kadi nga aplikanteka? Kitaek man ti biodata-m. Security guard kadi ti rumbeng a mangkita iti resume ti aplikante, sir? Saan kadi nga iti HR ti rumbeng a mangkita? Ha? Amin ngamin nga aplikante ket disenteda. Saan a ti kinadisente ti pagkitaan iti kinalaing nga agtrabaho, sir. Ammok ti maipapan iti data entry, record keeping, customer service, ken basic software applications. Ah, sige ngarud, sumrekkan. Agdiretsokan idiay HR. Agyamanak, Sir Guardia. Asinoka a nakauneg ditoy pasdek? Maysaak nga aplikante, ma'am. Iti kasta a langam, nakamaong iti agkupkupas, daan a sapatos, ken, hay, diak maawatan ti itsuram. Saan a ti kawasko ti agtrabaho, ma'am. Nalaingak no maipapan iti pasikot-sikot ti computer. No siak ti mang-interview kenka, saankon a patuloyen. Itsuram laengen, saanka a pumasa. Kayatko koma a makasarita ti para interview, ma'am. Ha? Saankan a mangnamnama. Dagiti laeng disente ti agtrabaho ditoy. Kas iti arwatem ti rumbeng, ma'am? Ti makitkita ti puseg ken nagkiting a palda a kasla kurang ti telana? Ignorante. Ha? Innak man laengen idiay opisina ti CEO. Good morning, sir. Ania ti nasayaat a makita iti kasta nga itsuram? Opisina daytoy. Apay a kasta ti langam? Ha? Mayat met ti ayosko, sir. Diak kayat a makita pay ti kasta nga itsuram. Nalawag? Wen, sir. Sir, ania kadi ti aramidek ita? Ania? Nasken kadi pay a damagem dayta? Ania kadi dagiti appointments ko ita? Ah? Ay, sige, sir, ta kitaek iti record. Ay, adda meetingyo iti 9 o'clock, sir. Agkitakayo ken ni Sir Liam ditoy opisina iti 3 o'clock iti malem. Agsipud ta awan pay ti clerk, urnosem dagiti files iti lamisaanko. Wen, sir. Matungpal. Adda kadi experience mo a kas clerk? Nagtrabahoak a kas clerk iti maysa nga opisina ti lending institution, ma'am. Apay ngarud a pimmanawka idiay? Padasek met ti agtrabaho iti sabali nga opisina, ma'am. Nakitak ngamin ti impostyo nga agkasapulankayo iti clerk. Nag-resign ka kadi iti sigud a trabahom? Wen, ma'am. Adda ngamin kaduak idiay a kabagiak met laeng. Isun ti nagbati, ta siak met ti umay ditoy. No ikkandak iti gundaway, ma'am. Ibagak kenka, istrikto ni sir. Kagurana ti babai a mangipakita kenkuana iti aniaman a motibo. Maanusam ngata? Trabaho ti immayak, ma'am. Saan ket a mangipakita iti aniaman a motibo iti boss. Masapul a sustenerem dayta nga imbagam tapno agbayagka ditoy a kompania. Kayatyo a sawen? I-hiredak, ma'am? Yes, you are hired. Sika? Apay nga immunegka iti opisina ni sir? Innaladaka a para dalos? Clerk ti inaplayak ditoy, ma'am. Imbagada idiay HR a ditoy kano ti pagtrabahoak. Diak impagarup a pumasaka iti interview. Iti kasta a kawes ken itsuram? Clerk? Adda kadi parikut, ma'am? Saanak a mapan maki-pageant tapno mabalinko ti agbikini wenno agminiskirt wenno agshorts iti nakakitkiting. Ania? Mangin-insultoka kadi? Sinungbatak laeng ti imbagam, ma'am. Diak maiturod ti agkawes iti kas iti kawesyo. Ayan kadi ni boss? Adda napananna a meeting. Umayto inton madamdama. Ita, ta addaka met laengen, sikan ti mangurnos kadagitoy a files. Areglado, ma'am. Naala met gayam a kas clerk diay probinsiana. Daan dagiti kawesna, ken saan a disente. Pinadasko. Ta kanayon ngamin a papanawen ni Sir Sanjo dagiti babbai a naasideg kenkuana. Bareng saan a kasdiay daydiay a probinsiana. Ngem, amangan met no saan a magustuan ni Sir Sanjo ti panagkawkawes ti probinsiana. Pangkitaan no papanawenna manen. Makita a inton sumangpet ni Sir. Amangan ketdi no dina kayat ti panagkawkawes ti babai. Nakuna ti babai a saan a ti kawesna ti pangkitaan iti kabaelanna nga agtrabaho. Sabagay, adda met ketdi kalinteganna. Naurnos dagiti files ko. Agyamanak no nagustuanyo, sir. Sika gayam ti imbaga ni Laika a kabarbaro a clerk. Wen, sir. Imbaga ni Ma'am Carla nga isimpak dagiti files. Isu nga insimpak, sir. Kunak no ni Carla ti nangisimpa. Isu ngamin ti binilinko itay, sakbay a pimmanawak. Ayanna kadin? Saanko nga ammo, sir. Rimmuar met itay. Kunak no ni Carla itay ti adda dita lamisaan. Saanko ngaminen a tinaliaw itay. Sir, mabalinko kadi nakitaan dagiti files iti computer tapno ammok ti aramidek? Okay. Bareng no nalaklaka a makasuroka ngem dagiti immuna a clerk. Saan ngamin a ti trabahoda ti in-intunarenda, no di ket siak. Ha? Ania ti kayatyo a sawen iti dakayo ti in-intunarenda, sir? Inaramidmo kadin ti insingasingko nga aramidem, anak? Masuronak ngarud, Mami, ta dinillawna ti kawesko. Dinillaw? Nagmayatto pay. Makita ti kinaseksim iti kawesmo. Diak man ammo iti daydiay a lalaki. Baklansa met. Bakla ngata? Padasem latta a pakitaan iti motibo tapno matnag iti palab-ogta. Kunak no pagawidenna ti probinsiana a kabarbaro a clerk. Ngem saan met. Napintas kadi dayta a clerk? Napintas koma no ayusenna ti panagkawkawesna. Saan met ta losiang. Saanka a paatiw iti dayta a clerk. Napintaska. Ikagumaam ketdi a patennagen. Hello, anak. Kumustakan? Nakabirokka kadin iti trabahom? Wen, Nang. Maysaak a clerk iti ibagbagak a nag-applyak a dakkel a kompania. Nasayaat ngarud, anakko. Sapay koma ta nasayaat dayta a nastrekam a trabaho. Sapay koma, Nang. Nabiitak pay met a nangrugi. Ngem, diak pay nakita nga immisem ti bossko. Ngem ti kaduak iti opisina ti madi ti aramidna. Dayta madi ti aramidna ti liklikam. Maymayat met laeng ti awan kagura wenno kaapam. Wen, Nang, saanak met nga ap-apira. Wen met ketdi, anakko. Ala, maturogkan tapno makainanaka. Adda manen trabahom inton bigat. Sige, bye, anak. Addakan ditoy opisina? Nasapa pay met. Imbag diay nasapa, ngem ti maladaw. Ala, punasam man ngarud toy lamisaanko. Nagtapok. Pinunasakon ti lamisaanmi ken ni Sir Sanjo. Saan met siguro a pati lamisaanmo, ket siak ti mangpunas. Apay a dimo inraman a pinunasan ti lamisaanko? Clerk ti trabahok ditoy, saan ket a janitress. No kayatmo, ipakadam ken ni Sir Sanjo, ta mangalaka iti janitress-mo. Addanto aldawmo kaniak, sika a probinsiana. Aldaw? Kaano dayta nga aldaw? Ania ti aramidem? Ha? Saanka makaaw-awat? Awan ammom! Na-review-m kadin dagiti bookkeeping records ti kompania? Wen, sir. Isu a nasapaak nga immay tapno ma-review. Good job. Isarunom nga i-encode dagiti kabarbaro a data tayo. Inrugikon, sir. Kayatyo kadi nga i-forward-kon iti computer-yo ti nalpasko, sir? Okay. Tapno makitak met ditoy computer-ko. Sige, sir. Adayta, forwarded, sir. Mabalinyo a kitaen. Agkapekayo kadi, sir? Busy kami ken ni Jasmine. No time for coffee. Diay trabahom ti kitaem. Wen, sir. Addanto aldawyo a dua. Saan met a pinapanaw ni Sir diay kabarbaro a clerk. Dayta ngarud ti ur-urayenmi ken ni Laika a mapasamak. Addan sa met milagro a mapaspasamak, a. Ita laeng met daytoy. Apay met a milagro a kunam? Milagro a, ta medyo nabayag bassiten ti clerk-na. Sigud ket agsukat a dagus iti clerk. Amangan no napuskol ti rupa ti probinsiana, isu a saan a makarikna. Ania pay ngay no di kasta? No naimpis laeng ti rupana a ket nabayagen a pimmanaw. Kaano ngata manen a pasukatan ni Sir daydiay a probinsiana a clerk? Urayentayo ti sumaruno a mapasamak. Sigurado a papanawenna manen daydiay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, guapo ngem sublado ni Sanjo a CEO ti maysa a kompania. Adu ti babbai nga ag-crush kenkuana, ngem kanayon nga agsukat iti sekretariana. Nag-apply ngarud ni Jasmine kas clerk, ket naawat daytoy. Simple laeng daytoy a balasang, ngem nagaget ken napasnek iti trabahona. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ngay no di kasta? No naimpis laeng ti rupana, o di nabayagen a pimmanaw? Kaano ngata manen a pasukatan ni Sir daydiay a probinsiana a clerk? Urayentayo ti sumaruno a mapasamak. Napintas nga agpayso diay probinsiana. Ngem, nagsimple met la unay. No asino pay ti nagsimple, isu met ti bimmayag iti opisina ni boss. Baliktad ti ninamnamak a mapasamak. Kunak no mapapanaw a dagus, ngem saan met. Saanko pay koma pastreken daydiay idi damona ti immay. Ngem madlaw nga adda met utek ti probinsiana. Daytoy ti napintas nga aruatem ita a mapan iti opisinayo, tapno mapansinnaka ti bossmo. Nagayat a bestida. Kasla gown. Long dress laeng met daytoy. Dina kayat ti nakiting ta kunana a kurang ti telana. Di ipakitam ti sobra ti telana. Nagayad. Sabagay, amangan no kasta ti kayatna. Nagayad a bestida. Pagtinnulonganta nga aramiden ti amin tapno matagikuam ti bossmo. Wen, Mami, baknangko naman. Ken pantasia ti babbai gapu iti kinataerna. Nagmayat ngatan no maysakanto met a boss iti kompania. Adunto ti umapal kaniak no mapasamak dayta, Mami. Isu ngarud nga ikagumaam tapno mapansinnaka. Dimo sardayan. Pagserbiam iti husto tapno masursuronaka nga ayaten. Adda kadi dinar-ayam a party sakbay nga immayka ditoy? Party? Ha! Ignoranteka a talaga. Party kadi laeng ti pangaramatan iti long dress? Sabagay, bagaymo met ketdi. Ad-adda a pimmintaska. Imbag ta nakitam ti kinapintasko. Ah, awan kadi pay ni sir? Awan pay met itay simmangpetak. Madamdama pay siguro. Kanayonka a busy nga agin-encode. Adu kadi pay ti encode-mo? Impa-encode ngamin ni sir dagiti kabarbaro a files. Adda hard copy nga inted ti ka-meeting-na. Dida inted ti soft copy. Na-misplace sa kano ti flash drive-na. Laika, adda kadi ag-birthday ita ditoy kompania? Ta apay a damagem no adda ag-birthday? Nakitak ngamin a naka-long dress ni Carla. Uray siak, nakitak met. Damagek koma itay, ngem husto met a nakapanaw. Saan sa met nga ita ti birthday-na. Ania ngata ti selebrasionna ta nag-long dress? Apay a dimo dinamag kenkuana? Saanko metten a dinamag. Sika metten ti nalagipko a pagdamagan. Adda siguro sabali a makagapu no apay a nag-long dress. Good morning, sir. Good morning, sir. Saan kadi a maternity dress ti awag dita kawesmo? Masikogka kadi? Sir? No masikogka, mabalinmo ti mangala iti maternity leave-mo. Ni, saan met a, sir. Saanak met a masikog. Balasangak pay nga awan surok, awan kurang. Apay ngarud a naka-maternity dress ka no saanka a masikog? Jasmine, in-forward mo kadin dagiti nalpas mo a NAEN code? Inkonekkon iti server, sir. Addan iti computer yo dagiti nalpasko a NAEN code. Good job. No apay ngamin a napukaw diay tao ti flash drive. Napansinnaka siguro ti boss mo gapu iti intedko a long dress mo. Imbagana ketdin a masikog kano ti agbado iti kasdiay. Maternity dress kano. Ania a maternity dress? Dina sa met ammo ti lablabidenna dayta a boss mo. Kinatawaannak pay a diay probinsiana. Ha? Masuronak. Agpadada ngarud a dida ammo ti moda. Awan la ngamin ti dika ibagbaga a pagkawesko, Mami. Ngem, napintas met ti dinaitko a kawesmo. Nangina pay ti tela daydiay. Uray nangina, ta imbaga ketdin diay boss a no kano masikogak ket mabalinko ti mangala iti maternity leave ko. Ania? Maternity leave? Dakkel kadi ti tianmo ta ibagana ti kasta? Ay, makapasuron daydiay a tao. Awan sa ket riknana ti sinalbag. Bakla a ngata. Hello, anak. Nakaawagka met. Kumusta ti trabahom? Nasayaatak met, Nang. Uray kanayon a nakamisuot ti boss ko, dina pay met binabalaw ti trabahok wenno gapuanak. Nasayaat met ngarud no kasta. Ngem apay nga imbagam a kanayon a nakamisuot ti boss mo? Diak pay ngarud nakita nga immisem, Nang. Dinan sa met ammo ti umisem. Amangan no uray sika ket dimo iseman, isu a saan met nga umisem a kunam. Isu koma a ti umuna nga umisem, sakbay nga isemak, Nang. Isu ti lalaki. Ay, wen gayam, adda impaw-itko a kuarta. Inkayo alaen iti remittance center. Agyamanak, anak. Igatang ni tatangmo iti abono ken pestisidio. Gumatangkayo metten iti sidaen ken masapsapulyo, Nang. O, sige, mapanakon iti trabahok. Bye! Agyamanak manen iti impaw-itmo, anak. Ala, agan-annadka a kanayon dita. Congratulations, Jasmine! Apay kadi, ma'am? Saanak a nagkammali a nangala kenka a kas clerk. Dinaka pay pinapanaw ni Sir Sanjo. Apay koma a papanawannak, ma'am? Awan met ti basolko kenkuana. Ammom kadi nga adukami a masmasdaaw no apay a dinaka pinapanaw. Awan pay ngamin ti nakapagbayag a clerk-na. Ania kadi ti basolda, ma'am? Dida kadi ammo ti ag-computer? Ammoda, ta nakaturposda met. Ngem maymaysa ti ammomi a makagapu. Ania kadi dayta a makagapu, ma'am? Ti kangrunaan, ti kagura ni Sir, ti garampingat. No ti babai ti mangipakita iti motibo, kagurana. Kasta kadi, ma'am? Ay, saanko pulos nga inaramid dayta, ma'am. Isu nga imbagak a saanak a nagbiddut a nangala kenka a kas clerk-na. Sika tay imbaga ti anakko a kaopisinaanna. Agpayso gayam a lusiang ti itsuram. Ha? Am-ammodak, nana? Asinokayo? Ken asino ti anakyo? Saan nga importante a maam-ammonak. Adda idi panagsabattayo, ket naibaga ti anakko a sika ti kabarbaro a clerk ni Sir Sanjo. Adda kadi ibagayo, nana? Awan. No apay met ngamin a nagsabatta iti dalan? No diak agkamali, ni Carla ti anakyo, ta agkakaingaskayo iti langa ken ugali, nana. Ania? Ania koma met ti nagpadaanmi iti ugali a kunam? Basta adda nagpadaanyo, nana. Nagkamaliak kadi iti imbagak a ni Carla ti anakyo, nana? Anakko ni Carla. Ngem ania ti ugalimi a nagpada a kunam? Dakayo met gayam, sir. Good morning. Adda man damagek. Tomboy kadi ni Jasmine? Sir? Apay a dinamagyo no tomboy, sir? Dinamagko laeng met. Duma ngamin kadagiti naglabas a kaduak iti opisina. Dikay maawatan, sir. No ti klase ti panagkawkawesna, dinillawko idi nag-apply. Ngem kunana a saan kano nga iti kawes ti pakakitaan iti laing nga agtrabaho, no di ket iti aramid. Imbagana ti kasta? Yes, sir. Mabalinko a kiddawen a baliwanna ti panagkawesna no isu ti parikutyo, sir. Agpayso met ketdi ti imbagana. Pulido ti trabahona. Adda la pakainsultoak. Ha? Ania ti kunayo, sir? Diak naawatan. Ha? Awan. Sige. Panawanka pay ditoy. Nay, addaka gayam ditoy kantin. Ngem mariribukankan sa met. Apay, mamlayka? Pampanunotek man ti saludsod kaniak ni Sir Sanjo itay. Ania kadi ti sinaludsodna? Apay a maseknangka unay? Apay a damagenna no tomboy kano ni Jasmine? Gapu kadi ta kasdiay ti panagkawkawesna? Ngem madlaw met a babai. Ay, maburburtiaanak no apay a kasdiay ti saludsodna. Saan kadi a weird daydiay a saludsod? Pagkunam met. Ti gargaraw ni Jasmine ket saan met a lakian. Ti tomboy ket kasla lalaki nga aggunggunay. Apay a damagenna no tomboy? Nagsabatkami iti ibagbagam a Luciang. Imbagana ketdin nga awan nagdumaanta iti langa ken ugali. Mother like daughter, kunam man, Mami. Sabagay. Ngem sabali met ngamin ti panangibagana, ta medyo umisem pay. Ay, awan kaes-eskanna daydiay a tao tapno pagsaritaanta pay. Wen met ketdi a. Agpanunotta man ketdi iti aramidenta tapno kagura ti bossmo. Kasano koma, Mami? Isu ngarud a kunak nga agplanota no kasano. Diay koma papanawen ti bossyo tapno sika laeng ti kaduana iti opisinana. Ngem ti question, adda ammona iti computer a saanko nga ammo. Ti maipapan iti server tapno mapan iti sabali a computer ti files. Agpaysuroka kenkuana. Inton ammomon, isunto. Kasano kadi ti aramiden maipapan iti server, Jasmine? Isuronak man, kabayatan nga awan pay ni sir. Saan kadi nga ammo ni Ma'am Laika a saanmo nga ammo dayta? Dina met dinamag. Sa maysa, ita laeng met daytoy. Apay nga addaka dita lamisaan ni Jasmine? Inka idiay lamisaanmo. Ta kitaem dagiti appointments ko ita nga aldaw. Wen, sir. Jasmine, nalpasmo kadin ti ipapaaramidko? Wen, sir, nalpaskon. Adda metten dita computeryo. Good. Masapul a makitak tapno ammok ti ipresentko inton agkitakami iti business partnerko. Adda intugotko nga inlutok a makan ditoy, sir. Naimas daytoy a merienda. Kalkalpasko a nagmerienda iti naggapuak a meeting. Kanenyo laengen ken ni Jasmine dayta. Adda met balonko ditoy a kankanen, sir. Luto ti probinsia daytoy. Ha? Luto ti probinsia? Kayatko a ramanan dayta, a. O, sige, sir. Ta ikkankayo. Manmano nga adda magatang a kastoy ditoy siudad. Ania kadi daytoy? Nagbanglo. Kalamay dayta, sir. Nailuto iti niyog, isu a nabanglo. Nabanglo nga agpayso. Panagkitak, naimas dayta. Nagustuanna kadi met laeng diay inlutok? Idi imbagak nga adda inlutok a naimas, imbagana ketdin a nalpas kano a nagmerienda. Ania? Dina kadi rinamanan? Imbagana ketdin nga itedko ken ni Luciang. Ket intedmo kadi? Saan, Mami. Nambarak. Idi inruar ni Luciang ti kalamayna, imbagana ketdin a nabanglo ken naimas kano. Ay, suronkon. Ania? Palpak kadi manen ti napanunotko. Ngem iti daytoy sumaruno, saanen a palpak. Ania kadi manen ti napanunotyo, Mami? Amangan manen no palpak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masmasdaaw dagiti empleado iti kompania, ta saan pay la a pinapanaw ti CEO ti Probinsiana. Iti ayan met dagiti aginaad a Clarita ken Carla, ikagkagumaanda ti mangiremedio no kasanoda a mabanniitan ni Sanjo tapno mairamanda iti kinabaknang daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Palpak kadi manen ti napanunotko. Ngem iti daytoy sumaruno, saanen a palpak. Ania kadi manen ti napanunotyo, Mami? Amangan manen no palpak. Masapul a ni Jasmine ti padaksem tapno papanawen ti bossyo. Ania ti aramidek a mangpadakes kenkuana, Mami? Dayta ita ti panunotek a nalaing. Masapul nga agballigita. Saan ngata nga agkibaltang manen dayta a mapanunotyo, Mami? Saan met siguron nga agkibaltang. Agballigita itan. No apay met ngamin nga im-immay daydiay a probinsiana a Luciang? Dumteng ti aldaw a pumanaw daydiay a Luciang. Siak ti kaunaan ditoy opisina. Aramidek man ti imbaga ni Mami. Adda flower vase ditoy nga adda kargana a danum. Ikabilko iti ngatoen ti lamisaan ni boss. Aha. No punasan ni Jasmine ti lamisaan, masagidna ti flower vase a kasla sarming. Matuang la ketdi ket mabasa dagiti papeles iti lamisaan ni Sir. Makapungtot la ketdi ni Sir. Sigurado a papanawenna. Rummuarak pay ditoy. Madamdama, addan ni Luciang. Nasayaat met no immuna ni Carla tapno maisaganana ti papeles sakbay a sumrekak. Good morning, sir. Addakayo met gayamen. Sige ta umunaak idiay opisina. Innak pay isimpa dagiti papeles iti lamisaanyo, sir. Immunan. Dinak man la inuray. Mapanna kano isimpa dagiti papeles iti lamisaanko. Apay ngata a nasairak idi pinanawannak? Dina kadi kayat ti makikuyog kaniak? Ay, sir. Good morning. Itay pay nga immuna ti sekretariayo. No immuna, kaawatan a naisagananan dagiti papeles iti lamisaanko. Ay, nalabit a kasta, sir. Itay pay met a limmabas ditoy. Good morning, sir. Addakayo met gayamen. Agkuyogta a mapan idiay office. Itayka kano pay met a simmangpet. Naisaganam kadin ti papeles iti lamisaanko? Ah? Ay, kua, inurayka pay ngamin, sir. Nakitak met a kapkapan ni Jasmine. Isaganana siguro. Immunaka la ngaruden? Apay nga inyuraymo pay kenkuana? Ditakan. Dinardarasnan ti nagna. Pinanawannak ketdin. Ha? Bastos. Darasak, ta mapanak metten iti opisina. Ay na, natinnag ti flower vase. Apay nga inkabilda iti ngato ti flower vase? Oh, ania ti napasamak? Ania ti inaramidmo? Sayang ti napintas a flower vase. Sino ti nangikabil iti flower vase iti ngato? Sika siguro, a. Adda dita idi kalman idi nagawidtayo. No siak ti nangikabil, ammok nga adda dita, ket saanko koma a nasagid. Alangan met a ni sir ti nangikabil. Jasmine, agdardaram ti imam. Sorry, sir. Diak ngamin ammo nga inkabilda iti ngato ti flower vase. Kitaek met ta imam. Ha? Saanen, sir. Bassit laeng daytoy. Adda paniok ditoy. Ha? Yegmo, ta punasak ta dara. Saanen, sir. Siakon ti mangpunas. Siakon kunak met. No dimo pay la ipapunas kaniak ti imam, bagkatenka nga ipatugaw iti lamisaanko. Asino ti nakitayo nga immuna a simrek iti opisinak itay? Apag-isu nga oras ti trabaho idi simmangpetak, sir. Saanko a nakita no asino ti immuna. Apay kadi, sir? Siak ti naudi a rimmuar iti opisinak idi kalman. Nakitak pay ti flower vase iti lamisaan. Ngem itay bigat, addan iti ngatoen ti lamisaan. Adda kadi napasamak, sir? Natinnag ti flower vase ket nabuong. Flower vase pay daydi mama daydiay. Apay a natinnag, sir? Nakitak nga awan basol ti nakatinnag. Diay nangikabil iti ngato ti akimbasol. Tallokayo laeng met a sumsumrek iti opisinayo, sir. Paayabam man ni Darwin a guard ditoy. Areglado, sir. Innak ayaban. Saanko koma a pagtaktakan daytoy no agpudno ti akin-aramid. Kagurak ti ulbod a tao. Nalaka laeng met a maammuan no asino ti ulbod. Ipa-review-tayo ti CCTV, sir. Isu ngarud nga ipapaayabko ti guardia, ta kitaentayo ti CCTV. Imbag la ketdin, ta adda CCTV. Oh my God! Adda met gayam CCTV. Kasano itan? Ni, apayen, Ma'am Carla? Agkaling-etanka metten. Saan met a napudot ta adda aircon. Sir, amangan no naingatok ti vase idi punasak koma ti lamisaan. Idi kuan, napanak idiay CR. Husto met nga addakayon. No itay pay koma nga imbagam, saantayo koma a nataktak. Sorry, sir. Saanko nga inggagara. Nalipatak siguro. Apay a naaramidmo ti kasdiay? Ania ti panggepmo? Diak ninamnama a malipatak, sir. Basta ti ammok, ket amangan no naingatok idi punasak koma ti lamisaan. Idi napanak idiay CR, diak gayam naisubli sakbay a simrekkayo, sir. Ikkanka pay iti maysa a gundaway. Ngem no adda pay saanko a kayat a maaramidmo, ikkatenkan ditoy kompania. Wen, sir. Agyamanak unay iti kinasingpetyo. Nagsingpetkayo, sir. Diak kayaten a maulit pay daytoy. Hello, Jasmine, anak. Nakaawagka man. Dika kadi makaala iti bakasionmo? Ay, sabagay, nabiitka pay laeng dita trabahom. Awan pay makatawenmo. Kua ngamin, anak, masakit ni tatangmo, ket kayatnaka kano a makita. Ala, ipadasem ti agpakada, anakko. Mangi-file-ka iti leave-mo. Ay, wen, anak. Mailiwkami ngamin kenka. Ala, anusam ngarud ti agbakasion, anak. Amangan no iliw ni tatangmo ti panagsakitna. Sir, mangi-file-ak koma iti leave. Masakit kano ngamin ni tatangko. Sadino kadi ti probinsiayo? Idiay Isabela, sir. Adayo ditoy. Kaanoka nga agsubli? Sapay adu ti aramidem koma. Maysa a lawas koma, sir. Nagbayag metten. Awan ngamin ti mangaramid kadagiti ar-aramidem. Adda met ni Ma'am Carla, sir. Kanayon met nga addaka Malina. Sukatak koman ket. Isu met la gayam a kanayon nga agpaisuro kaniak. Sige. Palubosanka. Basta agsublika after 1 week. Wen, sir. Agyamanak iti pammalubosyo. Agbakasionka gayam. Nasayaat met. Madlawko ket maragsakanka. Maaramidmo kadi amin a rumbeng nga aramiden idiay opisina? Dimo met ammo ti dadduma, saan kadi? Apay, sika laeng ti adda ammona. Sapay koma ngarud, ta saanak a maurnongan iti aramiden inton sumangpetak. Rumbeng laeng nga aramidem, ta trabahom ket ngarud. Sabali met ti aramidek. Ngem no siksika ti adda iti opisina, saan kadi a rumbeng nga aramidem, ta sika ti mabati ditoy? No ania ti ipaaramid ni sir, isu ti aramidek. Sika ti makaammo. Idiay koma ngamin probinsiayo ti rumbeng a pagtrabahuam, saan a ditoy siudad. Uray probinsianaak, ta adda kabaelak a saanmo a kabaelan. Agmanoak, Nang. Addaka met gayamen, anak. Apay a dimo imbaga ta sinabatdaka koma idiay ili? Kayatkayo ngarud a sorpresaen, Nang. Ayan kadi ni Tatang? Adda idiay kuarto. Kanayon met nga aggurgurikor ken aglaladot. Intan idiay ayanna, bareng sumaranta. Wen, Nang, ngem isimpak pay dagiti ginatgatangko. Amangan no itaray ti aso wenno pusa. Saan kadi a nakunam a naunget ti bossmo? Nakunam ngamin a dina ammo ti umisem. Dinan sa met ngamin masango ti umisem, ta kanayon a makumikom iti sango ti computerna. Ay, ket wen a, talaga a kasta ti mangup-opisina. Computer latta ti sangsanguenna. No awanen diay Luciang a kunam, mapankan iti opisina. Nagsapa ketdin ngay, Mami. Masadutak pay. Tapno maka-make-up ka sakbay a sumangpet ti amom. Madlawna ita ti pintasmo, ta awan sabali iti uneg ti opisina. Sabagay, maka-retouch-ak a nalaing sakbay a sumangpet ni Sir Sancho. Lalaingem tapno agballigi ta. Maysakanto met a boss no madanon ti tiempo. Nagmayat ngata met ti maawagan iti boss. Mabalinko met a bannikesan dagiti empleado. Isu ngarud nga ikagumaam. Aramidenta ti amin tapno matungpal dayta a tarigagay. Okay, innak ngaruden, Mami. Agpapintasak sakbay a sumangpet ni Sir Sancho. Masapul a sika a kanayon ti kapintasan iti imatangna tapno ma-in love kenka. Madama ti retouch-mo? Saan kadi a maymayat no isaganamon dagiti pirmaak? Ay, sir, kunak no saankayo pay ngamin a sumangpet. Apay koma a saanak a sumangpet, ket adu ti pipirmaak a papeles. Sabali met ti in-intonarem, ta ti met agmamaat. Ay, sige, sir. Isaganakon. No ni Jasmine, nakasaganan dagita. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, palpak manen ti napanunot dagiti agina a planoda a mangpadakes ken ni Jasmine. Inikkan ngarud ni Sanjo ni Carla iti maysa pay a gundaway. Iti maysa nga aldaw nga agmaymaysa ni Carla iti opisina, ta nag-leave ni Jasmine. Madama ti retouch daytoy idi simmangpet ni Sanjo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay koma a saanak a sumangpet, ket adu ti pipirmaak a papeles. Sabali met ti in-intunarem. Di met agmamaat. Ay, isaganakon, sir. No ni Jasmine, nakasagana dagitan. Tuladem koma met ti kinapartak ni Jasmine. Ikagumaak nga artapan ni Jasmine, sir. Aramidem no kabaelam. Panagkunak, saanmo a maartapan. Adda met pangatiwak kenkuana a, sir. Wen, mamatiak nga atiwem no iti panag-make up ti saritaen. Ta saan ket ngarud nga ag-make-make up. Natural ti pintasna. Diak metten makitkita ti Probinsiana. Pinapanaw kadi manen ni sir? Nag-leave, ta masakit sa kano ti amana. Ah, ti ngamin ammok ket saan nga agbayag daydiay a Probinsiana iti opisina ni sir. Isu laeng met ti nakapagbayag iti opisina ni sir. Uray met ketdi ni Carla, a. Aldaw laeng met ti inunaanna iti daydiay a Probinsiana. Kunak no papanawen ni sir daydiay a Carla gapu iti pannakabuong ti vase. Ngem dina met pinapanaw. Nagasat pay laeng, ta inikkan ni sir iti maysa pay a gundaway. No ania ket a ti naknakanna, ta inaramidna daydiay. Amangan no agpayso ti kunana a nalipatanna laeng nga insubli? Siguro, ditay met maliklikan ti makalipat no maminsan. Agipadamagka a dagus no ania ti napasamak idiay opisinayo. Mayat kadi met laeng ti resulta ti inaramidmo? Saan, Mami. Imbagana ketdin a ti kano agpapamaat ti in-intunarak. Maymayat kano ni Jasmine, ta natural ti pintasna. Apay a nairaman pay ni Jasmine iti saritaanyo, ket awan met idiay opisinayo daydiay a Luciang? Dayta la unay ti pakasuronak. Uray awan daydiay a Jasmine, kanayon pay laeng a madakamat ti naganna. Adda sa ket diperensia ti panagkita ti bossyo. Dinaka makita, ngem daydiay a Luciang makitana. Isu a kasuronko daydiay a Luciang. No ania ngata ti adda kenkuana, a? Mangpanunotka pay iti sabali a pamuspusan tapno dinan malagip daydiay a Luciang. Jasmine, sika kadin dayta? Siak daytoy, sir. Saan kadi a naka-leave pay laeng ni Jasmine? Kunak no ni Jasmine itayen. Idi ngamin nakitak ti rubber shoes mo. Kas met iti rubber shoes na. Baro daytoy rubber shoes ko, sir. Saan a kas iti rubber shoes na a kunam. Dimo pay met inyencode dagiti kabarbaro a files. Ay, irugikon, sir. Sabali ngamin diay inyencode ko idi kalman. Ay, mano pay nga aldaw, sakbay a sumangpet ni Jasmine. Jasmine la aminen. Makapasuron. Madlawyo kadi a kanayon a naliday ni sir? Kasla kasta ngarud. Adda ngata parikutna? Nalabit. No lumabas ditoy ket nakadumog a magmagna. Nakabulsa ti maysa nga imana iti pantalonna. Ti met maysa, nakabitbit iti portfolio. No ammok a sumungad, umunegak ditoy opisina, ta amangan no pagpupudotannak. Ania ngata nga agpayso ti parikutna? Ibagana koma kadatayo tapno ammotayo. Amangan met no personal a banag, isu a dina ibaga. Sabagay. No parikut iti opisina, ibagana kadatayo nga empleado. Ay, nabambannogak. Adu ti inaramidko idiay opisina. Awan ngamin kaduak. Saan kadi a maymayat no awan kaduam, tapno duakayo laeng ken ni Sir Sanjo? Ngem bukodak met ti trabaho, Mami. Makabannog, makapa-stress, nangruna no ipaulitna ti inaramidko ta adda kano kammalina. Ipaulitna, kunam? Wen, Mami. Ibagana a mistake kano, ket pasukatanna. Kasta kadi. Kaasika met ngarud. Uray koma a, no mabanniitak, tapno aggibus metten ti panagan-anusko nga agtrabaho iti opisina. Bassit la nga anusen. Awan papananna no di mabanniitamto. Saan kadi a maymayat no ditoyka laengen probinsia nga agtrabaho? Idiay kabisera no isu, ta as-asideg. Ngem sayang diay trabahok, Nang. Mayat pay ti sueldok idiay. Ngem adayo met ngamin. Sagpaminsanka laeng nga agaw-awid. No la ket makakitaak iti nangato a sueldo, padasekto ti umalis, Nang. Diay ngamin kaadayona. Uray saan unay a nangato ti sueldom, no la ket kanayonka nga agawid ditoy. Aganustayo pay bassit, Nang. No makaurnongak, uray agnegosioakto laengen ditoy lugartayo. Mayat met ket ti agnegosio no maigasatam. Isu nga anusanyo pay bassit no madayoak manen, Nang. Ania pay ngarud? Di kasta lattan a, anakko. Apay a kastoy ti marikriknak? Apay a sapsapulen dagiti matak ni Jasmine? Gapu ngata ta nakapsut ni Carla a mangaramid kadagiti ipapaaramidko? Amin a nagbalin a clerkko, kinagurak no mangipakitada iti motibo. Nababa ti panagkitak no kasdiay ti babai. Kasla dida nakakitkita iti lalaki. Isu nga adda gurak iti kakasdiay a babbai. Ngem ni Jasmine, diak pay nakitaan iti kasdiay a kababalin. Nakakonsentrate lattan iti trabahona. Saan a tumalangkiaw. Laika, kitaek man ti biodata ni Jasmine. Saanko a kinitkita idi, ken awan ti cellphone number-na kaniak. Mabiit laeng ta birokek, sir. Yegkonto idiay opisinayo. Birokem itan, ta urayek. Kayatko a makita a dagus. O sige, ta kitaek iti ayan dagiti records ko, sir. Aha. Adtoy, sir. Alaekon, agsubliakon idiay opisina. Na, dinardarasna nga innala sa pimmanaw. Apay ngata? Ne, Laika, agdardaras met a pimmanaw ni sir. Ania ti innalana kenka? Diay man biodata ni Jasmine. Diak maawatan no apay nga innalana. Idi, dina dinamdamag. Ita ta awan ni Jasmine, sana innala. Ita pay, sa interesado iti biodata ni Jasmine, saan kadi a dinaka bibiangan no kasdiay nga ag-interviewka iti aplikante? Masdaawak ngarud no apay. Amangan no kayatna laeng a maammoan ti lugar ken dadduma pay a maipapan ken ni Jasmine. Idi pay a kumadamo ni Jasmine ti simrek ket kinitanan dagita. Ay, no ania man ti panggepna, isu laeng ti makaammo. Sabagay, awan bibiangtayo idiayen. Ngem, nakaskasdaaw man. Ania ngata ti basbasaan ni sir? Inruarna ti cellphone-na. Kasla adda met saksakarenna. Ilippasmo dayta ar-aramidem. Adda laeng awagak. Wen, sir. Matungpal. Agawaam. Rummuarak biit, nakapsut ti signal ditoy uneg ti opisina. Sige, sir. Kitaek man ti nakaparabaw iti lamisaan a binasa ni sir itay. Ha? Ti biodata ni Luciang? Apay daytoy? Di kadi cellphone number ni Luciang ti sinakarna ditoy? Hello, asino kadi daytoy? Hello, Jasmine. Kaanoka kadi nga agsubli ditoy siudad? Dandanin malpas ti bakasionmo, saan kadi? Dakayo, sir? Ni, Saanko nga inted kadakayo ti cellphone number ko. Saan a napateg no sadino ti nangalaak iti number mo. Damagek laeng no kaanoka nga agsubli ditoy. Kuna ni Nanang a saanak kanon nga agsubli dita, sir. Adayo ngamin dita. Ha? Saankan nga agsubli, kunam? Kasta met ti imbaga ni nanangko, sir. Please, agsublika koma. Maikawak manipud dika makitkita. Ni sir met, ita man pay a mangrabakkayo. Saanak a mangrabrabak, Jasmine. Kasapulanka unay ditoy. No kayatmo, umayak dita. Ta umayka sukonen. Ha? Saanen, sir. Bye! Asino kadi ti nakasaritam iti cellphone mo, anak? Ti boss ko, Nang. Masdaawak ta inawagannak. Amangan no adu ti ipatrabahona kenka. Nalabit. Ngem ti pagsiddaawak, umaynak kano sukonen ditoy? Ay, ngem adayo ditoy. Sa maysa, adayo ditoy iti ili. Malaksid a no idiay ti pagsabatanyo. Mayaw-awanto la ketdi. Ipapilitna met nga umay. Nakasaganada kano iti driverna. Palubosandak kadi pay nga agsubli idiay siudad, Nang? Ania pay ngay no di kasta? Basta kanayonem koma met a ti agbakasion ditoy. No la ket palubosandak, Nang, matungpal ti kayatyo. Panagkunak ket nasingpet ti boss mo. Apay ngay nga umaynaka sukonen? Boss, idinto ta empleadoka laeng. Masdaawak ngarud, Nang. Kasla diak mamati. Ka-text mo ngarud dayta boss mo, ta idiay ili ti pagsabatanyo. Awanak inton bigat, adda papanak. Papananyo kadi, sir? Mabalin a maammuan? Awan met ngamin ti naka-schedule a meetingyo ita, sir. Mapanak idiay probinsia. Innak met agpasiar. Probinsia, sir? Ita man pay? Adda kadi nakaskasdaaw iti imbagak? Basta aramidem ti instructionko nga aramidem. Matungpal, sir. No adda umawag iti telepono, ibagam nga adda importante a napanak. Kasano kaimportante ti papananyo? Ta idiay probinsia pay, sir. Importante la unay ti gagaraek idiay. Apay ngata nga adda iti lamisaan ni sir ti biodata ni Luciang idi kalman? Idi kuan, kunana nga awan kano ita, ta mapan idiay probinsia. Ania? Apay kano? Dinamagko, ngem kuna met ni sir a napateg kano ti gagaraenna idiay probinsia. Saan ngata nga idiay probinsia ni Luciang ti napananda? Asino koma daydiay a Luciang a pagtaktakan ni sir iti orasna? Wen met ketdi a. Nairana la siguro a probinsia ti napananda. Ngem saan nga iti probinsia daydiay a Luciang. Ngem masdaawak man, Mami. Apay ti biodata ni Luciang nga adda iti lamisaan ni sir? Napanna innala ken ni Laika. Ngem ti biodatam, adda kadi iti opisina ti boss mo? Ti ammok ket awan idiay, Mami. Diak pay met nakita idiay. Apay ngata ngay? Madinsa met daytoyen. Adda sa met diak magustuan a mapasamak. Hello, sir. Ayanyo kadin? Asidegkamin iti ili nga imbagam. Pagkitaanmi kenka. Addaak iti gasoline station iti crossing, sir. Apag-isu ngarud. Agpagasolinakami pay. Adayokayo kadi pay, sir? Asideg kanon. Kuna ti nagdamaganmi. Sige ngarud, sir. Agurayak lattan ditoy. Bye, sir. Naimbag ta dikami narigatan a nangbirok kenka. Adayo a talaga ti probinsiayo? Adda kadi sabali a ginagarayo ditoy ilimi, sir? Awan sabali, Jasmine. Sika ti kapatgan a gagarak ditoy. Sir? Agpayso kadi ti imbagayo? Iti ania a gapu? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbakasion ni Jasmine iti probinsiada. Nakarikna ni Sanjo iti iliw ken pannakaikawa, sapulen dagiti matana ti kaadda ni Jasmine. Innalana ngarud ti biodata ni Jasmine, ket innalana ti cellphone number daytoy. Inawaganna ngarud ni Jasmine, ket imbagana a mapanna sukonen daytoy. Nasdaaw unay ni Jasmine, ngem awan naaramidanna. Nakadanon ngarud ni Sanjo iti ili da Jasmine. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda kadi sabali a ginagarayo ditoy ilimi, sir? Awanen sabali, Jasmine. Sika ti kapatgan a gagarak ditoy. Sir? Agpayso kadi ti imbagayo? Iti ania a gapu? Saanka koma a masdaaw. Basolko kadi no kailiwka? Masdaawak unay iti bagbagam, sir. Imposible daytoy. Saan nga imposible. Kayatko a mapantayo iti lugaryo. Ha? Kayatyo ti mapan idiay balay, sir? Nanumo laeng ti balaymi, sir. Saan a ti kinanumoyo ti kapatgan. Kayatko a makita dagiti dadakkelmo. Ta apay, sir? Ania ti gagaram kadakuada? Pangngaasim, Jasmine. Kayatko ida a makasarita. Awan ti dakes a panggepko kadakuada. Isu nga intayo koman. Masdaawak ta nag-out of town ni sir. Awan met ti meetingda. Ita laeng a mapasamak daytoy. Sadino ngata a probinsia ti napananna? Awan kadi ti imbagana kenka? Awan. Ngem pagsiddaawak ti panangalana iti biodata ni Jasmine. Adda pay ketdi atapko nga idiay probinsia da Jasmine ti napananna. Iti ania a gapu? No pagsilpok dagiti pasamak, kasla kasta ti napasamak. Sinurotna ni Jasmine. Innalana ti cellphone number ni Jasmine iti biodatana. Kasta ngata nga agpayso? Atapko laeng met ketdi a. Maburburtiaanak kadagiti mapaspasamak. Nagsublika, anak. Asino ti kaduam? Isu ti boss ko, Nang. Kayatnakayo kano a makasarita. Naimbag a bigatyo, Nana. Ladingitek no disturbuenkayo. Saanko nga ibilang a panangdisturbo ti umaymo, sir. Pagyamanak ketdi, ta kayatyo ti dumap-aw ditoy nanumo a pagtaenganmi. Nasao ngamin ni Jasmine a no mabalin, ket diyo kayaten nga agsubli idiay kompaniami. Adayo ngamin idiay siudad, sir. Mailiwkami no mabayag a saan a pumasiar. Tapno diyo paritan nga agsubli, ikkak iti binulan a bakasionna tapno agawid ditoy lugaryo. Ay, agyamanak unay no kasta, sir. Nagsingpetkayo met gayam a boss ti anakko. Agyamanak unay iti panangibagayo a nasingpetak, Nana. Diak pay nangngeg nga imbagada ti kasta kaniak. Narabakkayo met gayam, sir. Dida siguro makita ti kinasingpetyo. Isu a dida met ibaga. Ania ngay, Nanang? Mapankamin. Umayakto manen. Ay, wen a, anak. Saan a bale, ta imbaga ti boss-mo a kanayonka nga umay sumarungkar ditoy balay. Sige ngarud, Nanang. Mapankamin. Talaga a nasingpet ti boss-mo. Nangruna no umisem. Ita laeng met a nakitak nga immisem. Saluadannakayo ti Apo iti panagbiaheyo. Agyamankami, Nang. Patuloyanmi ngaruden. Bye-bye. Agan-annadkayo. Itulodka iti dagusmo, Jasmine. Sumurotkanto idiay opisina, ta umunaak. Dinakon itulod, sir. Magnaak laengen a mapan idiay boardingko, ta asideg met. Saankan nga umulog, itulodkan. No dayta ti kunayo, di sige. Agyamanak laengen, sir. Don't mention it. But welcome anyway. Naganuskayo ketdin, sir. Immaydak la ngarud sinundon idiay probinsia, ituloddak pay ditoy boardingko. Kasta ti kapategmo kaniak, Jasmine. Ditoyen ti boarding house-ko, sir. Dayta napinturaan iti berde a balay. Agyamanak manen, sir. Sige, sumarunoakon a dagus diay opisina, apaman a maisimpak dagiti gamitko. Sige, Jasmine. Mapanakon idiay opisina, ta adu ti pipirmaak a papeles idiay. Adda pay meetingko inton madamdama. Nakitam kadi ni Sir itay? Ita man pay a naraniag ti rupana a simrek dita opisinana? Aniat kayatmo a sawen iti naraniag? Sigud kadi a nalidem? Idi kinablawak, immisem sa nagtung-ed. Sigud ket lumabas latta a kasla awan nakitana. No kasta, simmangpet manipud idiay probinsia. Wen a, ta adda la ket ngaruden. Ngem nagbaliw ngarud ti langana. Kayatmo a sawen, saanen a naliday. Kasta ngarud ti nakitak ken ni Sir. Ay, awan kadi kaduana a simmangpet? Awan met. Diay driverna a. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning, Ma'am Carla. Addakan? Idi kalman ti naudi a bakasionko, saan kadi? Ngem late ka ita. Saanka koman a simrek? Imbaga met ngamin itay ni sir a sumrekak ita. Immuna laeng, ta dimmagasak pay idiay boardingko. Kayatmo a sawen, nagkitakayo itay? Idi pay kalman a, immaynak sinundo. Nag-night trip kami. Naturogkami idiay lugan. Indagasnak pay idiay boardingko itay. Adda metten ni sir. Kasta met ni Jasmine. Adda metten. Diak pay nakita ni sir. Ngem kuna ni Darwin a naragsak kano ni sir. Kunak no siak laeng ti nakadlaw a naragsak ni sir. Pudno ngarud ti imbaga ni Darwin no kasta. Ngem ti driver, madlaw a nabannog, ken kasla napuyat. Adda ngata napananda ken ni sir? Maammoantayonto dayta no makasaotayo ti driver ni sir. Kuna ni Darwin, idi imparkna kano ti lugan, imbagana a mapan maturog. Pudno ngarud a napanda idiay probinsia. Nag-night trip da. Napuyatan ti driver. Idinto ta naturog siguro ni sir iti lugan. Sika kadi, Jasmine? Mapanak koma ag-CR, ngem addaka met gayam dita uneg. Wen, ma'am. Agurayka. Idiay kadi probinsiayo ti napanan ni sir? Wen, ma'am. Masdaawak ngarud idi immaynak sinukon. Talaga lang, a. Imbag man, ti kaadayo ti probinsiayo, sinukonnaka ni sir. Uray siak ket masdaawak met, ma'am. Diak mamati ngem napasamaken. Oh, apay a kasta ti langam a nagawid? Apay nga agpupudotka? Kasano ket addan daydiay a Luciang? Makapaasar. Makadomingo a kunam ti bakasionna. Natural a sumrek ita. Saan a dayta ti pakasuronak, Mami. Napan kano sinundo ni boss daydiay a probinsiana. Ania? Napanna sinundo, kunam? Importante kadi la unay daydiay a Luciang? Dayta ngarud ket. Asino koma daydiay a probinsiana? Nagtaktakan pay ni sir a napan sinundo. Nag-night trip da pay kano. Ay, unayen. Adda ngata impakan daydiay a Luciang ken ni bossyo? Amangan no ginayumanna met. Agpayso kadi ti gayuma? Ita laeng nga adda makitak a kakuyog ni Sir a rummuar ditoy pasdek a. Nakitak met. Sigud, ket saan a makikuykuyog ni Sir iti asinoman nga empleado. Mayat a padaanan ti istoriana daytoy a. Posible ngata nga adda mapasamak a saantayo a namnamaen? Dayta ti padaanantayo. Nagadu a babbai a nagsisiksi a clerk. Ngem kanayon a papanawen ni Sir. Ket no kunana met ngamin, agaranggandiangda kano. Kagurana ti babai a mangarem kenkuana. Nababa kano a klase ti babai ti mangarem iti lalaki. Ibang klase met ni Sir a. Kagura ni Sir ti panagbadbado ti babai a makitkita ti tian ken pusegda. Wen ngarud kano, saan kano a para display ti bagi, no di ket abbongan. Naggasatka man, Jasmine. Naggasat? Apay a kunayo a nagasatak, ma'am? Diak pay nakapuot nga adda empleado ditoy a napan sinukon ni Sir. Agpayso kadi, ma'am? Diak met ninamnama a sukonennak ni Sir. Awan kadi ti imbagbagana kenka? Maipapan iti ania, ma'am? Saankon a baliksan. Ammomon ti kayatko a sawen. Balasangka, ket baro met ni Sir. Adayo a mapasamak ti bagbagayo, ma'am. Imposible. Awan ti imposible no ayat ti pagsasaritaan. Saanak a maikari iti kas ken ni boss, ma'am. Probinsianaak laeng a kunada. Ni met Jasmine ti limmabas itay dita koridor. Rinabakko ngarud a nagasat, ta isu laeng ti empleado a sinukon ni boss. Talaga a nagasat. Kasdiay gayam ti type ni Sir. Conservative a babai. Wen ngarud, adu ti mangkatkatawa kenkuana, ta kasdiay ti panagkawkawesna. Ngem, isu met gayam ti type ni boss. No agbado ti babai iti dina kayat, sa umasideg a mangipakita iti motibo, kaguranan dayta a babai. Isu siguro nga adu ti inikkatna a clerk. Naibagana ngamin nga ampangda kano. Kasdiay siguro ti inaramid dagiti naglabas a clerkna. Adda napanunotko. Tapno di ibaga daydiay a Luciang nga importante la unay. Ania dayta, Mami? Ibagamon. Agpakadaka met iti bossmo. Ibagam a mapanta met idiay probinsiami. Ta apay koma, Mami? No awankanto a mangaramid iti trabahom, maikawa la ketdi ni bossyo, ket umaynakanto met sukonen. Ha? Kasta ngata, Mami? Umaynak met sukonen a kas iti inaramidna ken ni Luciang? Naaramidnanto pay iti maysa a Luciang. Sikanto la ketdin a napintas ken nalaing a sekretariana. Sir, mangi-file-ak man iti leave-ko, ta mapankami ken ni Mami iti probinsiada. Mano nga aldaw ti alaem a leave-mo? Maysa a lawas, sir. O, sige. I-file mo ti leave mo no adda importante a papananyo ken ni Mamim. Agyamanak, sir. Adayo kadi ti probinsia ni Mamim? Saan met, sir, ngem napintas idiay. Adu ti presko a prutas, ken napintas a buya. Kasta kadi. Mayat ngarud a pagpasiaran. Inaramidmo met laeng diay kunak nga agpakadaka? Wen, Mami. Dinamagna pay a no adayo, ket imbagak nga asideg. Imbagak pay nga adu ti presko a prutas ken napintas a buya. Agrubbuatta ngaruden, ta mapanta iti probinsia a nagtaudak. Sumurot la ketdi ni boss. Umaynata met sukonen. Kuna siguro daydiay a Lucia nga isu laeng ti sukonen ti bossyo. Ngarud a, Mami. Basta, saanak a paatiw iti daydiay a probinsiana. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agrubbuatta ngaruden, ta mapanta iti probinsia nagtaudak. Sumurot la ketdi ni boss. Umaynata met sukonen. Kuna siguro daydiay a Lusiang nga isu laeng ti sukonen ti bossyo. Ngarud a, Mami. Basta, saanak a paatiw iti daydiay a probinsiana. Saan ngata a bakla ti bossmo? Agingga ngamin ita, dinaka pay pinakitaan iti panagraem. Saan met a bakla ti gungunayna, Mami. Diay met kunada a macho nga aggungunay. Macho ngata? Apay ngarud nga agingga ita, ket awan pay inaremna? Nasayaat no awan pay inaremna, tapno siakton. Sabagay, husto ta kunam, anak. Sika ti mairanod iti kompaniada. Nagbakasion met diay sekretaria ni sir. Timmulad met. Amangan no sika met ti sumaruno nga ag-leave. Sayang laeng no agbakasionak nga awan gapuna. Awan masueldok. Mayat ti agbakasion. Ngem no madanon ti sueldo, awan masueldo. Isuan a kunak a diak kayat ti agbakasion no awan makagapu. Ay, sumabaliak man iti saritaan. Kayatmo kadi ni Jasmine a para ken ni Sir? Adda ken ni Sir daytan. Saan met a siak ti makidenna tapno siak ti agpili. Kasla fairy tale ngamin ti napasamak. Apay koma a fairy tale? Ditay pay met ammo no armen ni Sir ni Jasmine. Dakkel ti atapko nga adda panagkursunada ni Sir ken ni Jasmine. Pagkunaam met. Pagtaktakan kadi pay ti maysa a lalaki a sukonen ti maysa a babai no awan panagayatna? Oh, ala man. Masapul a tungpalek ti inkarik ken ni nanangmo. Ania kadi dayta nga inkarim, sir? Saan kadi nga imbagak a kada bulan, ikkanka iti orasmo a mangsarungkar kadagiti dadakkelmo? Kabutengmo kadi ida, sir? Apay koma a kabutengko ida? Ti kabutengko, ket amangan no didaka palubosan nga agtrabaho ditoy kompania. Sa pay awan ni Ma'am Carla a sekretarim. Uray awan ni Carla, no addaka la ketdi. Maaramidmo met amin, ta nalaingka met. Sus, nagpatiray-okka pay, sir. Saanka a patpatiray-okan. Pudno ti ibagbagak. Imbag man ta pinaypayso ti bossmo ti imbagana. Dina kano kayat a didak palubosan nga agsubli idiay kompania, Nang. Nasingpet met gayam ti bossmo. Idi damomi ti agkita, pulos a di pay umisem. Kanayon a nakapormal. Awan siguro ti gapuna a tapno umisem. Sabagay, duma ngamin ni Sir, Nang, manmano nga umisem. Para kaniak, nasingpet ti bossmo. Immaynaka pay sinukon ditoy. Sabagay, ken ammoyo, dakkel ti nagbaliwanna, makirinnabak pay no dadduman. Adda siguro makagapu no apay a kunam a saan idi nga umis-isem. Uray ania ditan a, Nang, ti nasken ket tinungpalna ti karina a kanayonkayo a sarungkaran. Addatan ditoy probinsiayo, Mami. Napintas met nga agpayso. Napintas kunakto met. Urayen ta ditoy daydiay a Sanjo. Umaynaka la ketdi sukonan ditoy. Urayek dayta nga aldaw, Mami. Masiguradok nga umaynak met sukonen a kas ken ni Luciang a probinsiana. Isu nga inta ketdi agpasiar iti ayan dagiti agduduma a prutas. Adda pay longboy dita sakaanan ti turod. Wen, Mami, presko nga agpayso ti angin ditoy probinsia. Awan ngamin ti adu a lugan a kas idiay siudad. Ti laeng pagdaksanna ditoy, awan ti taksi. Magmagnata a mapan iti kayatta a papanan. Kasano ket awan met ti kalsada a mapan idiay turod? Ngem idiay met ti ayan ti prutas. Kapilitan a magnata tapno makaalata. Nalpas met ti ar-aramidenta itay. Mapanta man idiay kantin? Ania kadi ti kayatyo, ta innak laengen gatangen, sir? Saan, Jasmine. Duata a mapan, tapno agpilita iti kayatta. Adda ngamin balonko a sandwich iti bagko, sir. Paayannak kadi. Itaak laeng nga agkiddaw, a. Dinak kadi pagustuan? Ngem madadael ti balonko a sandwich, sir. Inta ketdin idiay kantin. Siakton ti mangan iti sandwichmo. Ania? Kayatmo ti sandwichko? Amangan no ibagam a saan a naimas, sir. Adda kadi lamot a saan a naimas? Nangruna no naggapu kenka? Mamlayka, nakitak ni Sir Sanjo. Kaduana ni Jasmine a napan iti kantin. Kasta kadi? Ita man pay nga adda kadua ni Sir Sanjo a mapan iti kantin. Mariteskayo met a dua. Awan dakesna ta balasang ni Jasmine. Baro met ni Sir. Oh, di awan dakesna. Saanmi met nga ibaga a dakes a. Masaomi laeng met a. Ngem, nagasat ni Jasmine no maaddaanda iti relasion ken ni Sir Sanjo. Ay, talaga a nagasat. Naibagak payen dayta ken ni Jasmine. Dina ninamnama a kursunada ti boss a kanayon a naulimek. Madlawko met a nagbaliw ni Sir. Makisao metten ken umisem. Saan la gayam a siak ti nakadlaw. Apay nga isu ti pagsasaritaantayo? Ha? Intayo ketdin iti trabahotayo. Ay, rummuardan idiay kantin. Intayo metten iti trabahotayo. Kabaelam met nga aramiden amin a trabahoyo ken ni Carla, a. Agsipud ta tultulongannak, sir. Duata met ngamin a mangar-aramid. Adda man kiddawek kenka, Jasmine. Ania kadi dayta, sir? Mabalin kadi a dinakon awagan iti sir? Ha? Ay, ania laengen ti ibaga dagiti empleado ditoy no dika awagan iti sir? Dakayo ti boss ditoy. Idinto ta maysaak laeng a clerk. Bay-am latta ida. No kayatda, di awagandak met iti naganko. Ha? Dakayo met, sir. Pagkatawaendak. Pakawanennak. Ngem adda naisangsangayan a marikriknak kenka. Sika laeng ti nakariknaak iti kastoy. Sir, dikay maawatan. Ania kadi ti sasawenyon? Ay-ayatenka unay, Jasmine. Ha? Sapay koma ta maikariak iti panagayatmo. Addata pay laeng ditoy probinsia, Mami. Dandanin malpas ti bakasionko, ngem dinak met inawagan ni Sir Sanjo. Ikabilmo ti cellphone-mo dita adda signalna tapno mangngegmo no umawag. Isu nga adda dita tawa ti cellphone-ko, ta isu ti ayan ti signal. No awan latta ti awagna, sikan ti mangawag kenkuana. Amangan no nalipatanna. Saan ngata a maikawa iti kaawanko? Apay a ni Luciang ket inawaganna? Napanna pay sinukon. Addan sa ket diperensia ti matana a kunak manen. Makitana ni Luciang, ngem dinaka makita. Kurang-kurang sa met daydiay a tao. Makapasuron ngarud. Inton kuan, pagaramidak iti saan a nasayaat daydiay a Luciang no makasubliak idiay kompania. Wen sa, tapno agballigita iti panggepta. Tubeng daydiay a babai. Jasmine. Sungbatannakon. Sungbatan? Nabibiitka pay laeng a nagarem. Sungbatankan? Agparintumengak ngarud iti sangom tapno sungbatannak. Agurayta koma pay iti sumagmamano a kanito. Ken saanka nga agparintumeng. Apay a sumagmamano pay laeng a kanito? Itan a, amangan no agbaliw ti panunotmo ket pumanawka. Promise, saanak a pumanaw. Basta saanka nga agparintumeng, pangaasim. Ania ngarud ti aramidek tapno sungbatannak itan? Kayatmo ta ipukkawko ditoy kompania nga ay-ayatenka? Ay, ay, saanmo nga aramiden dayta, a? Kababain. Sige man laengen, sungbatankan. Ania? Ulitem man ti imbagam. Diak nangngeg. No saanmo a nangngeg, bay-amon. Ibabawikon. Oy, awan binabawian. Nalpasmon nga imbaga a sungbatannak. Nangngegmo met gayam. Apay ngarud nga agintutulengka? Yes! Woo! Dakamin ken ni Jasmine! I love you, Jasmine! Ay, diak mauray ti awag ni Sancho. Awagak man bareng umay met ditoy. Ay, sige, awagam. I-loudspeaker mo tapno mangngegko ti saritaanyo. Sige, Mami. Awagak ti awanan bain. Inton bigat koma ti panagawidta idiay siudad. Wen ngarud, Mami. Mayat koma no umay ditoy a mangsukon kadata. Awagamon, tapno maipalagip kenkuana. Inta ngarud iti ayan ti signal, Mami. Narigat ngamin ti signal ditoy uneg. Daytoyto met ti pagrigatan ditoy probinsia. Ibirbirok ti ayan ti signal. Hello? Asino daytoy? Hello, Sir Guapo. Amangan no saankami a makasangpet inton bigat, ta narigat ti makipila iti bus. Nagadu ti pasaheros. Ania? Dayta kadi ti yawagmo? Busy-ak. Tapno ipakaammok a narigat gayam ti pampasahero a bus ditoy, sir. No saanka a makasangpet inton bigat, mangbirokak iti kasukatmo. Ah? Ay, kua, sir. Ikagumaak ti sumangpet. Iremediok tapno didak sukatan, sir. Adda kenka dayta. No makasangpetka, adda trabahom. Ngem no saan, ag-resign-kan. Bye. Nangngegyo ti saritaanmi ken ni Sir, saan kadi, Mami? Wen, anakko. Kaawatanna a saanka a napateg iti boss-mo. Saan a masayangan a mapukawka iti opisina. Agawaanta ti agsubli idiay siudad, Mami. Narigat ti agbirok iti trabaho. Napaayta kadin iti panggepta kenkuana? Adu dagiti insuroyo. Ngem puro met palpak, Mami. Awan lat dikay maisursuro. Kunak ngamin no epektibo. O sige, agrubbuatta ketdin ta agsublitan, Mami. Narigat ti maawanan iti trabaho. Nagrigat ti agpa-interview manen iti sabali a kompania. Wen a, ania pay ngay ngarud? Sorry, anak. Good morning, sir. Kunak man no kunam a narigat ti makipila iti bus? Inanusak ti nakipila itay parbangon, sir. Diak ngamin kayat ti maawanan iti trabaho. Sukatanka koma. Ngem imbaga ngamin ni Jasmine nga ikkanka pay iti maysa a gundaway. Ha? Naaramidmo dayta, Jasmine? Ammok a narigat ti agsapul iti trabaho. Sayang met ti panagkaduata ditoy opisina ni Sanjo no agsinata. Sanjo? Kunkunam lattan? Dakamin ken ni Jasmine. Isu ti type-ko. Gapu iti kinakonservative-na. Kasta kadi? Kablaawankayo a dua. Mami, ammoyo kadi a dandaninak ikkaten ni boss no saan nga imbaga ni Jasmine nga ikkannak iti maysa pay a gundaway? Diay probinsiana ti kayatmo a sawen? Wen, Mami. Nasayaat met gayam ti panagpuspusona. Kasta kadi? Kabayatan ti kaawanko, isuda gayamen ken ni Jasmine. Addan relasionda ken ni Sir, Mami. Diay kayatta a padaksen ti nagballigi ken ni Sir Sanjo? Wen, Mami. Agpayson sa met tay kunada. a ti ag-aramid iti dakes, makaapit met laeng iti dakes. Kasta ti napasamak kadata. Oh, leksion daytoy kadata, anakko. Madi gayam ti agpanggep iti dakes iti padana a tao. Immaykayo met pimmasiar, anak, sir. Nang. Didak koma awagan iti sir, nanang. Dakamin ken ni Jasmine. Ania? Kinayatmo ti anakko a maysa a probinsiana? Nanang, awan dakesna no probinsiana ti nakariknaak iti ayat. Wen gayam, ditoykaminto probinsiayo nga agkallaysa. Ay-ayatek unay ti anakyo a probinsiana. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.